Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешӗмсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн хыпарӗсем ҫапларах пулаҫҫӗ. Шупашкарта хӑҫан пӑр керменне туса пӗтереҫҫӗ? Стройкӑри ӗҫ-хӗлпе республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Тюменьтен килнӗ журналист ерипе витӗннӗ ҫынсем чӑваш ялӗнче эрех валеҫнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсамашкӑн унта пурӑнакансенчен укҫа пуҫтарма пуҫларӗҫ. Пирӗн республика фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвас енӗпе мала тухнӑ регионсен йышӗнче. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх министерстви хӑйӗн отчетӗнче пӗлтерет. Федераци ведомстви ку енӗпе лайӑх ӗҫлекен сакӑр региона палӑртать, ҫав шутра Тутар, Калмӑк, Мордва, Чӑваш республикисем, Пермь тӑрӑхӗ, Ленинград, Омскпа Томск облаҫӗсем. Чӑваш Енре юлашки икӗ ҫулта 60 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Вӗсенчен хӗрӗхӗшне иртнӗ ҫул хута янӑ. Пурӗ вара республикӑра 100 ФАП тума палӑртнӑ. Ҫакӑ ялта пурӑнакансемшӗн ҫав тери меллӗ. Халиччен чылай ҫӗрте фельдшерсем халӑха кивӗ, сивӗ пӳлӗмсенче йышӑннӑ. Тепӗр ҫӗрте вара ФАП пулманран укол тума участок больницине ҫӳреме тивнӗ. Ҫӗнӗ ФАПсенче вара ҫынсене йышӑнма майсем ҫителӗклӗ. Вӗсене ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ. Кунтах малтан палӑртнӑ графикпа тухтӑрсем йышӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатмалла, ялта та хулари пекех меллӗ те хӑтлӑ пулмалла. Михаил Игнатьев республикӑна ертсе пыма пуҫласанах хӑйӗн умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑччӗ. Ҫак шухӑша паян та тытса пырать вӑл. Ахальтен-и Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗсенчен пӗрне вӑл пӗтӗмпех ҫын валли тата ҫыншӑн ят панӑччӗ. Унта ҫитес ҫулсенче республикӑра вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗне 70 ҫула ҫитермелли пирки каланӑччӗ. Паян вӑл 71 ҫула ҫывхарать. Иккӗмӗш ҫул вара ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен пысӑкрах. Кун пекки республикӑра 20 ҫул пулман. Шӑпах ҫак хисепсем пурнӑҫ улшӑнӑвӗсен тӗп кӑтартӑвӗсем. Ку енӗпе ҫирӗплетнӗ юлашки йышӑнусенчен пӗри ӗҫ ветеранӗ ята илме ӗҫ стажне икӗ ҫул ҫурӑ чакарни. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчен тепӗр 10,000 ветеран пенси ҫумне 1000 тенкӗ ытларах хушма тупӑш илсе тӑрӗ. Стажа кура ӗҫ ветеранӗ ята парассине вара 2012-мӗш ҫулта йышӑннӑччӗ. Паян 22 000 ҫын ҫак пулӑшупа усӑ курать ӗнтӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗ тата республика амӑш капиталне пани, ача сачӗсем туни, ветерансене, тӑлӑхсене, ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерни, ҫакӑ йӑлтах юлашки ҫулсенче республикӑра федераци тата республика шайӗнчи программӑсем ӑнӑҫлӑ ӗҫленине ҫирӗплетет. Кӑҫал республика ертӳҫисем хӑш тытӑма уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ, Чӑваш Ен мӗнле ҫул-йӗрпе аталанӗ? Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне тата чӑваш халӑхӗ патне янӑ черетлӗ ҫырӑвӗнче пӗлтерӗ. Унпа вӑл кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче паллаштарӗ. Ҫак пулӑма Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе 12 сехетре тӳрӗ эфирта курма май пулӗ. Чӑвашра пӗчӗк тата вӑтам бизнесра паян 150 виҫепин ҫын тӑрӑшать. Ку вӑл экономикӑра тӑрӑшакансем пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ. Предпринимательсем Шупашкара пуҫтарӑнса иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе малашлӑха палӑртрӗҫ. Ҫавра сӗтел хушшинчи калаҫӑва уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫынсене Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине аталантарас ӗҫре тивӗҫлӗ тӳпе хывнӑшӑн тав турӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес ҫавӑн пекех налук никӗсне те аванах ҫирӗплетсе пырать. Республикӑн консолидациленӗ бюджетне 2011 ҫулта вӗсем налук шучӗпе 1 миллиард тенкӗ ҫурӑ хывнӑ пулсан, пӗлтӗр ҫак кӑтарту 2 миллиард та 300 миллиона ҫитнӗ. Патшалӑх та вӗсене манмасть. Бюджетран предпринимательсене аталанмашкӑн 1 миллиард тенкӗ ҫурра яхӑн парса пулӑшнӑ. Республикӑн тӗллевлӗ программине пурнӑҫласа кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ тӗлне патшалӑх пулӑшӑвӗпе 6800 ытла ӗҫлӗ ҫын усӑ курнӑ. Ҫӗнӗрен вӗсем 11 000 ҫурӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Михаил Игнатьев Шупашкарта ҫӗкленекен мӑнаҫлӑ пӑр керменӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Ӑна хутарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпелен канашлу та ирттерчӗ. Строительство ӗҫӗсене паянлӑха кунта 90 процентах пурнӑҫланӑ. Тӗп аренӑн тата тренировка тумалли аренӑн конструкцийӗсене вырнаҫтарнӑ. Автомашина лартмалли икӗ шайлӑ вырӑн туса пӗтернӗ. Электроснабжени, канализаци тата ӑшӑ паракан тытӑмсене хута янӑ. Халӗ спорт оборудование инвентарь вырнаҫтараҫҫӗ тата шалти ӗҫсене вӗҫлемелли юлнӑ. Территорие тирпейлемелле пулать. Михаил Игнатьев пӑр керменӗ спорта аталантарас ӗҫре пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах кунта ӗҫлекен. Генподрядчик шанса панӑ объекта хута ярас тесе ытлашши хыпаланманни сисӗнет. Республика Пуҫлӑхӗ правительствӑна тата Шупашкар администрацине пӑр керменне туса пӗтермешкӗн тивӗҫсем туса ирттермешкӗн хушрӗ. Паянлӑха ӑна ҫӗклемешкӗн 1 миллиард тенкӗ те 300 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫав шутран «Газпром» 250 миллион парса пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ ҫулхи кану кунӗсенче Шупашкар районӗнчи Янӑш ялӗнче пурӑнакансене ютран килнӗ хӑнасем ӑнланмалла мар парнесем валли ҫӳренӗ. Чи интересли, Хӗл Мучи пулса чӑваша аякри Тюмень облаҫӗнчи Нефтеюганск хулинчи телевидени журналисчӗсем килни. Ҫак уйӑхӑн саккӑрмӗшӗнче Янӑш ялне паллӑ мар ҫамрӑксен ушкӑнӗ икӗ машинӑпах кӗрлеттерсе ҫитнӗ. Хайхискерсем ҫитнӗ-ҫитмен ялти лавкка умӗнче иртен-ҫӳрене тулли эрех кӗленчисем валеҫме тытӑннӑ. Кӗленчи ҫине вара Янӑш тӑрӑхӗнчен тухнӑ сумлӑ ентешӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн сӑнӳкерчӗкне ҫыпӑҫтарса хунӑ пулнӑ. Халӑха ҫаксем эрехе унӑн ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе ӗҫтерме шут тытнӑ иккен. Хӑнасем питӗ сӗмсӗр тытнӑ хӑйсене. Пӗтӗмпех видео ҫине ӳкерсе пынӑ, эрех илнӗ ҫынсенчен мӑшкӑлашса республика Пуҫлӑхне менелникпе саламлама ыйтнӑ. Янӑш тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Иван Грачев пырса ҫитсен кӑна Тюмень хӗл мучийӗсем лӑпланнӑ. Вӑл кирлӗ ҫӗре шӑнкӑравласан та хайхисем машинӑсем ҫине ларса кунтан тӑрма пикеннӗ. Пӗри васканипе кюветах чӑмнӑ. Полицин Шупашкар районӗнчи уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Александр Кириллов каласа панӑ тӑрӑх, ҫичӗ ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Нефтеюганск хулинчен иккен. Ӑҫтан ҫил вӗрни паллӑ пулас. Унччен пирӗн республикӑна ертсе пынӑ ҫыннӑн ҫывӑх юлташӗсем Чӑваш Енӗн паянхи пуҫлӑхӗн ятне вараласшӑн курӑнать. Туртса илнӗ эрехе тӗпчеҫҫӗ халӗ. Ҫак камит тӗллевӗ паллӑ ӗнтӗ. Ял ҫыннисене ӳкерсе илсе видеороликсем тӑваҫҫӗ те интернета лартаҫҫӗ. Пӑхӑр-ха, мӗнле вӗсем, эрехшӗн антӑхакан чӑвашсем тесе лех-лех кулса мӑшкӑллама хӑнӑхнӑ-ҫке-ха. Даун чирӗпе ҫуралакансене Турӑ панӑ ачасем теҫҫӗ. Вӗсене ӳстерме чунлӑх та, чӑтӑмлӑх та питӗ нумай кирлӗ. Хавшак ачасене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне пулӑшмашкӑн Чӑваш Енре сахал мар ӗҫ тӑваҫҫӗ. Шупашкарти Ҫӑлтӑрчӑк ҫиччӗмӗш ача садӗнче акӑ сусӑр ачасене бассейнра шыва кӗмелли пулӑшу хатӗрӗ вырнаҫтарма май килнӗ. Ҫӗнӗлӗхпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Политиксем, эстрада ҫӑлтӑрӗсем, ахаль ҫынсем. Никам та хӑйсен ҫемйинче Даун чирӗпе чирлекен ача ҫуралмасть тесе ҫирӗп татса калаймасть. Вӗсем ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Сусӑр шӑпӑрлансем савӑнма, юрату парнелеме те пӗлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах аслисенчен хӳтлӗх тата пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Тӗрӗс воспитани тата пӗлӳ илме те вӗсен пур шанӑҫ та пур. Пӗчӗк Сережӑн амӑшӗ хӑйӗн пепки ыттисенчен уйрӑлса тӑрать тесе шутламасть. Пӗчӗкскере тимлӗх уйӑрни вара пӗрремӗш вырӑнта тет. Халӗ Сережа икӗ ҫултан иртнӗ. Вӑл хӑй тӗллӗн утать, тулли кӑмӑлпа ҫӗнӗ теттесемпе паллашать, пӗчӗк аллисене аталантарать. Ҫак ҫӑлтӑрчӑк ача садне Даун чирӗпе чирлекен виҫӗ ача ҫӳрет. Вӗсене валли ятарлӑ ушкӑн та йӗркеленӗ. Сусӑр пепкесем сыввисемпе пӗрле пулни вара питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем ытти ачасенчен нимрен те уйрӑлмаҫҫӗ, ҫавӑн пекех аталанса малалла пыраҫҫӗ. Эпир ачасене пулӑшатпӑр, юрататпӑр, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Пӗрмаях вӗсемпе эпӗ тьютор енӗнчен тьютор пулса ӗҫлетӗп. Ҫак ачасемпе пӗрле аталанатпӑр. Эпир вӗсене пулӑшатпӑр, вӗсем пире мӗн те пулин каласа пама, пулӑшма пултараҫҫӗ. Хӗвел, сывлӑш тата шыв – пирӗн ҫывӑх юлташсем. Ҫак каларӑша пӗчӗкскерсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунашкал шыв процедурисем вара сывлӑха ҫеҫ мар, ӑс-тӑна та ҫирӗплетеҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшак ачасем халь хӑйсен тантӑшӗсемпе пӗрле бассейнра шыва кӗреҫҫӗ, тӗрлӗ хӑнӑхтарусем тӑваҫҫӗ. Ҫак ҫӗкленекен пукана туянма Шупашкар хула администрацийӗ пулӑшнӑ. Вӑл 80 000 тенке кӑларнӑ. Кунашкал ҫӗнӗлӗх Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иккен. Ҫак хатӗре республикӑри ытти ача сачӗсенче те пуласса шанаҫҫӗ. Даун чирӗпе чирлекенсем те тулли пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ. Ыттисемпе пӗр танах ҫемье ҫавӑраҫҫӗ, ача ҫуратаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, аслӑ пӗлӳ илеҫҫӗ, искусствӑпа кӑсӑкланаҫҫӗ, паралимпиадӑсенче ҫӗнтереҫҫӗ. Чи кирли вара – телейлӗ пулма пӗлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Халӗ культура хыпарӗсем. Нумай енлӗ пултаруллӑ ҫын теҫҫӗ пирки Виталий Станьял тӑван халӑх кун-ҫулӗнче ҫыравҫӑ пек ҫеҫ мар, тӗрӗслӗх шыракан вӗри чӗреллӗ, ҫивӗч чӗлхеллӗ публицист пек палӑрса юлчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Ҫак куна халалласа Виталий Станьял пултарулӑхне юратакансем, ӑна хисеплекенсем паян савӑнӑҫлӑ уява пухӑнчӗҫ. Камсем эпир? Мӗнле йӑхран эпир? Мӗнле анне пире савса ҫуратнӑ, мӗнле атте ура ҫине тӑратнӑ, мӗнле ӑспа та хапӑлпа эпир чӑваш ҫӗрне таса чунпа юратнӑ. Ҫӗр ҫинче пурӑнакан кашни ҫыннӑн ячӗ те, хушамачӗ те тӗрлӗрен, кун-ҫулӗ те пӗр пек мар. Виталий Станьял. Унӑн ятне илтмен тата пултарулӑхӗпе паллашман ҫын та ҫук пулӗ. Виталий Петрович литературӑра тарӑн йӗр хӑварчӗ. Ҫак пуянлӑх халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫинче упранать. Уява пухӑннисем чӑваш публицисчӗн, сӑвӑҫин, халӑх ӑсчахӗн ырӑ ятне нихӑҫан та сӳнме памасса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Виталий Петрович Станьял вӑл пирӗн нацин совеҫӗ. Пӗтӗм чӑваш ӗҫ-хӗлне унпа виҫме пулать. Вӑл никама та ахаль хӑвармасть. Станьял пур-и, ҫук-и текен ҫын ҫук. Вӑл пӗрисене савӑнтарать, хӗпӗртеттерет, ҫӗклентерет, хавхалантарать, теприсене тарӑхтарать, ҫилентерет. Мӗншӗн тесессӗн совеҫпе пурӑнмашкӑн, йывӑр унпа пурӑнмашкӑн. Вӑл канӑҫ памасть вӑл. Хӑй канӑҫ памасть, вӑл пире те канӑҫ памасть. Пӗлетӗр-и, мӗн килӗшет мана унра? Куратпӑр, лару-тӑрупа чӑваш тӗнче пирӗн ҫӑмӑлах мар. Ахаль хӑюллӑн, уҫҫӑн, тӗрӗссине калакансем те пире питӗ кирлӗ. Вот Виталий Петрович шӑпах ҫавӑн пек ҫын вӑл. Ну, паллах ӗнтӗ, кунта тӳртен калакана ҫамкаран та ҫапма юратаҫҫӗ пирӗн. Аха вӗт-ха. Ҫапах та Виталий Петрович пурри вӑл пирӗншӗн хӑйне майлӑ пысӑк парне чӑваш тӗнчишӗн, пирӗншӗн, унӑн вӗренекенӗсемшӗн. Пултарулӑх ҫулӗ пуян та анлӑ. Унта лайӑххипе пӗрлех начарри те ҫӳрет. Йывӑр самантсемпе кӗрешме вара пысӑк чӑтӑмлӑх кирлӗ. Вӗрентӳҫе, ҫыравҫа, тӗпчевҫе, пурнӑҫра хавхаланса ӗҫлеме вара Тӑван ҫӗршывра тӗпленсе ӗҫлени пулӑшнӑ-мӗн. Мӗн хӑват парать мана тӗрлӗ ҫӗре хутшӑнма, сӑвӑ ҫырма, тӗпчев ӗҫӗ тума, ачасене студентсене вӗрентме, халӑх ӗҫне хутшӑнма. Эп шутлатӑп, ку вӑл ӗнтӗ ҫут ҫанталӑк панӑ хӑват пуль ӗнтӗ атте-аннерен, тӑван ял-йышран куҫнӑ ну, йӑла пуль тетӗп. Тӑван халӑх парать ӗнтӗ, тӑван халӑх шӑпи хӑват парать. Ӗҫлемелли нумай пулнӑ та, пур чухне те ҫул уҫӑлса пыман, анчах та эпӗ ҫак 75 ҫул пурӑннине пӗтӗмлетсе хама та, халӑха та ӳпкелеместӗп. Ҫӗр чӑмӑрӗн пӗр чӗптӗмӗ эпир. Тымарсемпе тӗнче кӑкне тытатпӑр. Виталий Петрович ҫак ылтӑн сӑмахсемпе чӑваш халӑхне туслӑ пурӑнма, чӑвашлӑх туйӑмне упрама чӗнет. Ҫапла пултӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ те, раштав та хыҫа юлчӗҫ. Театрсенче ӗҫлекенсем вара вӗсене пӗр харӑс кивӗ Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче паллӑ турӗҫ. Ӗлӗк ҫак мероприятие антракт тенӗ, халӗ унӑн ячӗ урӑхларах – Капустник ятпа пӗлеҫҫӗ ӑна. Артистсен уявӗ оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ хальхинче. Театрта ӗҫлекенсем куракан кӑмӑлне ҫӗклес тесе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Уяв кунӗсенче те вӗсем халӑхпа пӗрле. Ҫакӑншӑн вӗсем чӑннипех те пысӑк хисепе тивӗҫ. Артистсем ҫулсеренех ирттерекен Капустник уяв тӗрлӗ ҫӗрте иртет. Хальхинче сцена ӑстисем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Мероприятие ҫулсерен улах евӗр йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа унта куракансене чӗнмеҫҫӗ. Вӑл капустник ӗнтӗ ӑҫтан пуҫланса кайнӑ? Вӑл МХАТ ҫуралсассӑнах пулнӑ. Капустник мӗнле тумалла шӳтлӗ каҫа? Капустник пӗр пысӑк кукӑль купӑста кукли пӗҫерсе пынӑ та вара капустник тенӗ. Вӑл ҫавӑнтан капустник. Пӗр ҫулхине пирӗн ҫакӑнта та пӗр театр, халь астумастӑп, оперӑпа балет театрӗ кашни театра питӗ пысӑк купӑста кукли парнелесе тухрӗ капустник ячӗпе. Ну, интереслӗ вӗт. Ҫавӑнпа та ман шутпа артистсен хӑйсен кӑна кантармалла, савӑнтармалла мар, артистсен те хӑйсен те канмалла. Кулӑшла самантсем сахал мар пулчӗҫ уявра. Кашни театр хӑйне евӗр номер хатӗрленӗ. Хальхинче вӗсем куракансемшӗн мар, хӑйсемшӗн шӳтлерӗҫ, савӑнчӗҫ. Паллах, пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ, пӗр-пӗрне кӑштах чӗпӗтсе илме те мехел ҫитерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Но если ветер нет надежды, фотосцену уже закрыть! Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе хальхи сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре пуличчен.